Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Alhamdulillah, bi hadhihi lailatul mubarakah syarafana wa syarafa hadha al-ma'had al-fiqh al-muslimin bi huduri فضيلة الشيخ مختار بن هاشم بن غالب بن جميل وفضيلة الشيخ إسماعيل الخليلي مع فضيلة الحبيب إبراهيم بن بن سليم وجميع المرافقين في هذه المناسبة الكريمة. نسأل الله أن يجعل هذه الزيارة زيارة مباركة وتكون مقدمة لزيارة تتبعها زيارة أخرى وتكون بسبب للمواصلة وتعزيز الارتباط والعلاقة العزيزة بين معهد سيدوتي وشيخنا في حضرته وبالأدب في دار المصطفى لدى إشراف الحبيب الحفيظ، حيث يتمكن من طلاب هذا المعهد المواصلة إلى ذلك البلاد من هذا المعهد الشريف. فإن الارتباط بين سيدوتي والحضرموت يكون من قديم الزمان، لأن مؤسس هذا المعهد السيد سليمان بن عبد الرحمن بن عمر بن شيبان من موالد حضرموت، وكان جده الحبيب عمر بن شيبان دفن في حضرموت. إذا الارتباط والعلاقة بين معهد سيدوتي وحضرموت قوية وعزيزة، وندعو الله تعالى أن تكون هذه العلاقة وهويتنا إلى يوم القيامة. ولا أستطيع أن أطول الكلام إلا أنني أريد أن أقرأ سيرة موجزة من هذا المعهد. لقد بلغ في عمر هذا المعهد 285 سنة، لأن هذا المعهد أسس في سنة 1745 سنة ميلادية، وبلغ الطلاب في هذا المعهد برجال 13,000 طالب، كما بلغ عدد الطالبات 8,000 طالبا. وتكون المراحل في هذا المعهد من المراحل المدرسية من الإعدادية أو الابتدائية ثم الثانوية أو العالية. وكان في هذا المعهد سائر الهيئات من سائر المنظمات، من منظمة لتحفيظ القرآن وتحفيظ الحديث وتعليم العربية والإنجليزية والبحوث والدراسة الإسلامية. والحمد لله أمامكم يا مولانا بعضهم يفهمون اللغة العربية ولا ينطقون بها، وبعضهم يفهمون وينطقون بها. وإن شاء الله ربما في السنة المقبلة كلهم سيتكلمون ويفهمون العربية. وإن شاء الله في هذه المحاضرة في هذه الدورة العلمية سنفتح السؤال بحضرتك الشيخ مختار، حيث يمكنكم المداخلة أو التساؤل أو طرح الأسئلة أو القضايا الدينية أو القضايا الاجتماعية أو ما يتعلق بسائر الفنون، يمكنكم طرحها من خلال هذه المحاضرة. إن شاء الله سيقوم بترتيب هذه الجلسة فضيلة الشيخ إسماعيل الخليلي. ولكن في كلام هذا أطلب منكم العفو لو كان المكان أن تصفوا وحدكم، وأن الله تعالى أن يتوفق بنا وبكم وفي دين الإسلام. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله إذا مفعول بالوجود على حقيقة الإسلام. صلى الله وسلم وشرف وكرم وجد وعظم على الذي لولاه ما استطاع الوجود إلا بنفسه ومعناه. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الطاهرين وأصحابه الأكرمين ومن تبعهم بإحسان على نهجه إلى يوم الدين.
التي كانت ضمن الجهات العامة فضيلة الشيخ محمد أبو المجد السيد الشيخ إسماعيل الشيخ سيران مدير المعهد المجد فضيلة الشيخ فؤاد الحسن الحاضرون جميعا من الطلبة والسامعين وأهل الخدمة جميعا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. في البداية سعيد أيما سعادة أن أرى هذا الكم الهائل من طلبة العلم في موضع واحد على قلب رجل واحد على همة واحدة، وأسأل الذي جعلكم في مكان واحد أن يجعل كل واحد منكم واحدا لواحد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sebelum kami mengucapkan nama beliau dan sepertinya dari apa yang disampaikan tadi, dengan semua kami bersahabat semua. Oke, sebelumnya para sampai sekalian, kami perkenalkan beliau adalah Syekh Mukhtar Hashim Qadir Jamil, atau biasa kami kenal, bisa kita kenal sebagai Syekh Mukhtar Jamil. Beliau adalah seorang ulama dari kota Taiz, Yaman Utara. Hadramut itu Yaman Selatan, beliau berasal dari Yaman Utara. Beliau kelahiran 1987 Masehi, dan beliau adalah salah satu pengajar kitab di Darul Mustafa Ta'lim Hadramut. Beliau mengajar di Hadramut, belajar dan mengajar itu mulai tahun 2002. Beliau di Ta'lim belajar dan mengajar sekitar 20 tahun. Dan alhamdulillah beliau di Ta'lim sana diakui sebagai salah satu guru favorit antara kami yang belajar dari sana, karena kuasa ilmu beliau, karena penyampaian beliau yang sangat luar biasa, dan karena selalu saja ada ilmu-ilmu baru dari apa yang disampaikan oleh beliau Syekh Mukhtar Jamil. Dan beliau Syekh Mukhtar Jamil ini memiliki luasan ilmu karena beliau sangat gila baca. Untuk kita bisa dikatakan ini adalah untuk kita. Bahkan saya pernah mendengar dulu beliau itu dalam satu hari punya prinsip minimal 8 jam membaca kitab. Setiap hari minimal 8 jam waktu khusus untuk membaca kitab. Beliau ketika menyampaikan penjelasan itu lengkap referensinya, kitabnya plus percetakannya. Kitab ini percetakan rekomendan adalah percetakan ini, penerbit ini. Beliau hafal sampai penerbitnya, sampai percetakannya. Dan beliau juga karena keluasan ilmu beliau, Habib Umar memberikan beliau amanah untuk menjadi pengisi acara khusus di Al-Iris An-Nabawi atau Nabawi TV cabangnya di Indonesia, mempunyai acara TV khusus yang bernama Sa'ah Wisol. Ya teman-teman, nanti kalau pulang, kalau mau cari kajian Syekh Mukhtar Jamil sudah banyak di YouTube ya, tinggal klik Syekh Mukhtar Jamil, itu kajian beliau di Al-Iris An-Nabawi itu banyak sekali. Nah, pertama-tama beliau memuji kepada Allah Subhanahu wa taala. Beliau berselawat atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan di permulaan beliau menyampaikan rasa hormat dan rasa ta'zim kepada para masyayikh pondok pesantren Sidogiri, khususnya kepada pengasuh pondok pesantren Sidogiri Ki Haji Fathur Hasan, dan juga kepada beliau Ki Haji Mas Ahmad bin Ki Haji Abdul Alim yang hadir beserta seluruh segenap para masyayikh, para keluarga besar pondok pesantren Sidogiri, yang mana beliau merasa gembira
merasa sejuk hati ketika melihat orang-orang seperti kalian semua, seperti panjenengan semua, yang mana Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan panjenengan semua para penuntut ilmu di satu tempat, ya, di bawah naungan satu tempat, di bawah naungan satu guru, dan beliau meminta kepada Allah Subhanahu wa taala semoga Allah satukan hati-hati panjenengan, hati-hati kalian semua di dalam ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin. سلب الأولية تبركا بالمكان من هذه المدرسة عريقة، والفقير أشرف بهذا الحقيقة بهذا الجلوس. فنفتتح المجلس بإسماعكم الحديث المسلسل بالأولية ليكون مسلسلا لكم بالأولية الحقيقية. Dan pertama-tama sebelum membuka kajian, beliau ingin menyampaikan kepada para peserta sekalian, para hadirin sekalian, hadis musalsal bil awaliyah. Nah, untuk membuka kajian kita pada malam hari ini, untuk memberkahi kajian kita pada malam hari ini, beliau akan menyebutkan sanad hadis musalsal bil awaliyah yang beliau miliki. فأقول بالله عز وجل التوفيق أخبرني به بالأولية الحقيقة جماعة من مشايخ من أهل اليمن ومكة والمدينة والشام ومصر والسودان والعراق والمغرب والكرد والصومال وإندونيسيا وماليزيا وأفغانستان وباكستان والهند وجماعة. وأعلى إسناد أعلمه والله أعلم ما حدثني به بالأولية الحقيقية شيخنا الشيخ عبد الحي ابن الكتاني وهو أول، قال حدثنا عبد الحي الكتاني وهو أول، قال حدثنا شيخنا عبد الكبير بن محمد الكتاني وهو أول، قال حدثنا شيخنا عبد الغني بن أبي سعيد الديلوي وهو أول، قال حدثنا شيخنا محمد بن عابد السندي وهو أول، قال حدثنا شيخنا عبد الرحمن بن سليمان الأهدل وهو أول، قال حدثنا الشيخ عبد الخالق المزجاجي وهو أول، قال حدثنا الشيخ محمد بن أحمد بن عقيل وهو أول، قال حدثنا الشيخ محمد بن عبد العزيز المنوفي وهو أول، قال حدثنا الشيخ أبو الخير المنوفي وهو أول، قال حدثنا شيخ الإسلام أبي زكريا الأنصاري وهو أول، قال حدثنا خاتمة الحفاظ وإمام الفضل أحمد بن علي بن حجر العسقلاني وهو أول، قال حدثنا إمام الحفاظ الإمام أحمد بن حسين العراقي وهو أول، قال حدثنا شيخنا الصدر أبو الفتح محمد بن إبراهيم وهو أول، قال حدثنا النجيب شيخنا أبو الفرج أحمد بن عبد اللطيف بن عبد المنعم الحراني وهو أول، قال حدثنا شيخنا أبو الفرج أحمد بن عبد الرحمن الشهيد بن الجوزي وهو أول، قال حدثنا شيخنا أبو بكر النيسابوري المؤذن وهو أول، قال حدثني والدي أحمد بن عبد الملك المؤذن النيسابوري وهو أول، قال حدثنا شيخنا أبو طاهر محمد بن محمش على وزن مسجد وهو أول، قال حدثنا شيخنا أبو حامد محمد البتاز وهو أول، قال حدثنا شيخنا أحمد بن إسحاق وهو أول، قال حدثنا سفيان بن عيينة وهو أول، وإليه ينتهي التسلسل على التحقيق. قال سفيان بن عيينة حدثنا عمرو بن دينار قال حدثنا أبو قابوس مولى عبد الله بن عمرو قال حدثنا عبد الله بن عمرو بن العاص بإثبات الله على الصحيح، قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم يقول: الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء أو يرحمكم من في السماء. روايتان بالرفع وبالجزم، ورواية الرفع كما قال لنا شيخنا الشيخ محمد عوامة أصح رواية ودراية، والله تعالى أعلم. يكفي، لكن إذا قبلنا وأجزتكم بهذا الحديث وبكل ما صح لنا به الإجازة. وهذا الحديث هو الحديث المسلسل بالأولية
والصحيح عند العلماء أن تسلسله بالأولية ينتهي إلى سفيان بن عيينة، وبعضهم يجعل أوليته إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وهذا خلاف المعتمد. Hadis musalsal ini yaitu hadis ar-rahimun yarhamukumur rahman yarhamukumur rahman irhamu ma fil ardi yarhamukum ma fis sama atau yarhamukum ma fis sama. Ini adalah hadis yang dinamakan sebagai musalsal bil awaliyah. Nah, tasalsulnya hadis ini menurut banyak para ulama sampai ya kepada Sayyidina Sufyan ibn Uyainah. Meskipun banyak juga para ulama yang lain yang menyatakan bahwa musalsal ini tasalsulnya sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وفي هذا الحديث فوائد كثيرة أذكر منها فائدتين. الفائدة الأولى: لماذا هذا الحديث بخصوصه هو الذي تسلسل بالأولية، مع أن المسلسلات كما لا يخفاكم نافت على 400 أو 500، فلماذا هذا الحديث هو الحديث الذي جعله العلماء فاتحة ما يسمعه الطالب ولو كان أول شيء يسمع؟ لماذا جعلوا هذا الحديث هو أول حديث يسمعه الطالب من شيخه؟ Dan banyak sekali faedah-faedah dari hadis ini, dari hadis musalsal bil awaliyah. Akan tetapi beliau menyebutkan dua faedah. Yang pertama, beliau katakan mengapa kok hadis ini dijadikan oleh para ulama sebagai hadis musalsal bil awaliyah. Yang pertama kali diperdengarkan kepada para penuntut ilmu ketika para santri yang mengkaji ilmu hadis mendengarkan tentang hadis musalsal yang jumlahnya ada sekitar lebih 400 itu. Dari sekian banyak hadis musalsal, mengapa kok hadis ini yang dinamakan musalsal bil awaliyah, sehingga yang pada akhirnya diperdengarkan kepada penuntut hadis untuk menjadi hadis pertama yang dibacakan kepada mereka. العلماء جعلوا هذا الحديث هو أول حديث يسمعه الطالب من الشيخ. كنا أول أمر يتلقاه الطلبة عن مشايخهم هو أمر الرحمة بالخلق، فأول شيء يسمعه الطالب من شيخه، أول حديث يسمعه الطالب من شيخه، أول وصية يسمعها الطالب من شيخه أنه يحثه ويأمره ويوصيه بالرحمة بالخلق، بين قوسين الخلق وليس بالحسن. Itu mengapa alasan utama hadis ini dijadikan sebagai hadis pertama yang diperdengarkan seorang guru kepada muridnya, kepada santrinya. Itu karena para ulama kita, para guru kita itu ingin mengajarkan kepada kita bahwa hal pertama, hal yang paling utama yang dipesankan oleh mereka kepada para santrinya, kepada para muridnya itu adalah ar-rahmah bil khalqi, atau rasa kasih sayang kepada semua makhluk, rasa kasih sayang kepada sesama manusia. Nah, ini yang menjadikan para ulama kita itu menjadikan hadis ini sebagai hadis hadis pertama. Karena apa? Karena mereka ingin menyampaikan pesan bahwa ar-rahmah, bahwa kasih sayang kepada sesama, kepada semua makhluk itu adalah pesan utama yang ingin mereka sampaikan kepada para muridnya. كذلك ليعلم الطالب أن أول شيء في الإسلام هو الرحمة. لماذا أرسل الله الرسل وأنزل الكتب إلا لهداية الخلق رحمة بهم؟ ولماذا نحن ندعو الناس إلى الله عز وجل؟ رحمة بهم. ولماذا نعلم الطالبين؟ رحمة بهم. فأول أمر في الإسلام حقيقة ينبغي أن يعرف وأن يفهم هو أن الرحمة هو أول أمر في الإسلام. وهناك تناسب عجيب، وهو أن أهل السنة كانوا أن يجمعوا أن أول مخلوق بإطلاق هو نور رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. فالنور المحمدي أول مخلوق، وأول مخلوق رحمة. والعجيب أن النصوص القرآنية والحديثية لم تصف النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم بصيغة اسم الفاعل راحم أو حتى رحمن أو حتى رحيم،
إنما وصفته بصيغة المصدر. قال سبحانه وتعالى: وما أرسلناك إلا رحمة، ورحمة كما لا يخفى على شريف علمكم مصدر. وقد قال السكاكي رحمة الله تعالى عليه أن من أساليب المبالغة إطلاق اسم المصدر على اسم الفاعل، فيقال فلان رحمة كله، يعني رحمة، كما يقال فلان عدل أي عادل. فلم يصف الحق سبحانه وتعالى سيدنا رسول الله بأنه أرسله راحما، وإنما وصفه بأنه هو رحمة، فكأن النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم كتلة رحمة. كذلك بما أخرجه الإمام أحمد في المسند بسند صحيح أن النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم قال: إنما أنا رحمة مهدى، ولم يقل إنما أنا راحم لكم. والعجيب أنه صدر هذا الكلام بإنما المفيدة للحصر، وقد نص البلاغيون على أن أقوى أدوات الحصر إنما، فكأن النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم يقول: أنا محض رحمة فحسب. Termasuk salah satu munasabah atau keselasian yang ajib di dalam agama kita Islam, bahwa hampir kebanyakan ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah sepakat bahwa makhluk yang pertama kali diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah nur atau cahaya baginda Nabi Muhammad SAW. Dan kita semua tahu bahwa baginda Nabi Muhammad SAW salah satu sifat yang paling menonjol dalam diri beliau adalah rahmah. Makanya beliau disebutkan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Beliau diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita sebagai rahmat. Dan yang ajib lagi, yang menarik lagi, ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebutkan sosok baginda Nabi Muhammad SAW yang merupakan awal makhluk, tidak pernah disebutkan dengan bentuk sifat isim fa'il, rahim atau rahim atau sifat musybihah ataupun apalagi tafdil, tapi disebutkannya dalam bentuk masdar, rahmah. Wa ma arsalnaka illa rahmah. Kenapa? Karena ternyata salah satu rahasia atau sir yang tersimpan di dalam penyebutan baginda Nabi dalam bentuk masdar, sebagaimana diungkapkan oleh para ulama lughah, bahwa penyebutan masdar ini adalah bentuk mubalaghah dalam mensifati. Rasulullah itu bukan lagi orang yang mengasihi, bukan lagi orang yang menyayangi, tapi Rasulullah sendiri itu adalah rahmatnya sendiri. Bukan beliau mengasihi, tapi Rasulullah sendiri adalah sebuah kasih sayang. Ini adalah salah satu bentuk mubalaghah. التنبيه الثاني والحاجة الثانية: لماذا قولنا الراحمون يرحمهم الرحمن يرحم من في الأرض يرحمكم بالرفع أصح رواية ودراية؟ أما رواية فهذا واضح لأنها هكذا وردت، وأما أنها أصح دراية يعني فهما فلأنها مكونة من فعل الشرط وجواب الشرط. يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. فلو كانت الجملة هنا جملة جواب الشرط لكان جواب الشرط متعلقا بفعل الشرط، بمعنى إذا رحمتم من في الأرض سوف يرحمكم من في السماء. لكن ارحموا من في الأرض هذه جملة أمرية، يرحمكم من في السماء جملة مستقلة، ومعنى أن الله يرحمنا على كل حال. فلم يقيد الحق، فلم يقيد النبي صلى الله عليه وسلم رحمة الله لنا إن رحمنا، وإنما جعل رحمة الله عز وجل حاصلة لنا إفادة الفعل المضارع المفيد للاستمرار. ارحموا من في الأرض أمر، ثم انتقل إلى كلام آخر وقال يرحمكم من في السماء. وكما لا يخفاكم كما يقول ابن فارس رحمة الله عليه للصاحب: وحذف الأدوات من كلام العرب بحر لا ساحل له. فيقدر أنها حذفت الواو الاستئنافية يعني ويرحمكم من في السماء. Yang menarik lagi di dalam hadis musalsal bil awaliyah ini,
sebagaimana tadi disebutkan ada dua versi riwayat, irhamu man fil ardi yarhamukum dibaca rafa, ada lagi riwayat yang yarhamkum dibaca jazm. Tapi beliau tadi menyampaikan bahwa riwayat yang dibaca rafa yarhamukum ini lebih ashah secara riwayat dan juga lebih ashah, lebih menarik, lebih baik, lebih kuat secara dirayah. Kalau dari sisi kesahihannya, dari sisi riwayat ini sudah jelas. Tapi dari sisi dirayahnya bagaimana? Kenapa riwayat yang dibaca rafa kok lebih bagus, kok lebih ashah? Karena maknanya seperti ini. Kalau seandainya itu dibaca jazm, irhamu man fil ardi, irhamu ini adalah fi'il amr. Yarhamkum kalau dibaca jazm, maka yarhamkum ini adalah jawab dari fi'il syarat yang mahdhuf yang ditakdirkan dari irhamu. Irhamu man fil ardi fa in tarhamhum yarhamkum man fis sama. Jadi Allah maknanya kalau dibaca jazm, Allah akan mengasihi kita, Allah akan merahmati kita kalau kita mau merahmati orang-orang yang ada di atas muka bumi ini. Maknanya rahmatnya Allah itu bersyarat. Syaratnya apa? Kalau kita punya sifat rahmat. Tetapi ternyata yang dipilih oleh para ulama, dan ini adalah ashah, dikatakan bukan riwayat yang dibaca jazm, tapi riwayat yang dibaca rafa, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Maka kalau dibaca rafa yarhamukum bukan lagi jadi jawab syarat yang mahdhuf, tapi yarhamukum ini adalah jumlah baru. Maknanya apa? Irhamu man fil ardi, Allah memerintahkan kalian semua, Rasulullah memerintahkan kalian semua kasihilah, sayangilah siapapun yang ada di muka bumi. Terus Rasulullah memberikan satu kabar bahwa Allah mengasihi kalian semua dengan segala sifat kalian. Kalian mau punya rahmat atau enggak rahmat, kalian punya sifat kasih sayang atau enggak punya, Allah akan selalu mengasihi kalian. Bahkan kalau kalian jahat sekalipun, apalagi kalau kalian punya sifat rahmah. وهذا الحديث مناسب أيها الأحباب للدخول إلى موضوع هذه المحاضرة التي هي إعادة تبلين التسامح النبوي أو السماح في حياة الرسول صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، أو التسامح بالإسلام. لماذا؟ لأن التسامح هو فعل، والتسامح كما لا يخفاكم في فن الصرف صيغة تفاعل، والتفاعل في الغالب تكون بين طرفين. هذا الفعل هو نتيجة لصفة. ما هي الصفة؟ التي هي الرحمة أو المحبة. الإنسان غالبا لا يتسامح مع الآخرين إلا إذا كان يملك صفة من خلالها تصدر هذه الأفعال. Yang menarik lagi, toleransi. Hadis musalsal bil awaliyah ini kenapa disampaikan pada awal majelis kita ini? Karena memang ada keselasian, kecocokan dengan judul atau tema pertemuan kita hari ini, yaitu masalah toleransi yang diajarkan oleh baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadis ini cocok untuk membuka majelis kita. Kenapa? Karena sebagaimana kita tahu, tasamuh itu tafa'ul, tasamaha yatasamahu tasamuh. Tafa'ul itu baina tarafain, atau kalau kita istilahkan dalam dunia pesantren mutawa'ah baina tsnain. Ada keterkaitan dari dua sisi. Jadi ini adalah tasamuh ini dari dua sisi, toleransi ini. Tapi yang menarik lagi, tasamuh ini adalah salah satu sifat. Tasamuh bahasa Arabnya toleransi itu, sifat ini muncul dari sifat yang lain. Karena kenapa? Karena orang itu biasanya tidak akan bisa bertoleransi kecuali kepada orang yang punya sifat rahmat. Makanya cocok musamahah, tasamuh ini mutawa'ah baina tsnain, toleransi. Kita buka dengan hadis tadi musalsal bil awaliyah tentang rahmat, karena tasamuh ini tidak akan bisa terjadi dari dua sisi biasanya, kecuali kita biasanya hanya bisa toleransi kepada orang yang juga punya sifat rahmat. Kalau orangnya jahat, kita biasanya sulit untuk toleransi. وكما لا يخفاكم يقول الصرفيون أن صيغة التفاعل قد تكون من طرف واحد كقولهم مراجعة
راجع الدرس مراجعة ويراجع لوحده، يعني طالع الدرس مطالعة. لكن لماذا نحن نقول أن التسامح على أصله؟ يعني أنه لا بد أن يسود أولا بين طلبة العلم ثم في المجتمع الإسلامي كله صفة أن يبذل بعضهم لبعض التسامح، وليس فقط أن تكون هناك فئة هي التي تسامح وفئة تعاقب وتصدر الأحكام السلبية على الآخرين، بل يجب وجوبا أدبيا إن لم يكن وجوبا شرعيا أن يتبادل المسلمون التسامح فيما بينهم، والذي يعبر عنه في الشريعة الإسلامية بأكثر من تعبير. Memang benar kalau kita belajar ilmu shorof, memang benar kadang sirat mufa'alah, fa'ala yufa'il mufa'alah ini kadang hanya dari satu sisi. Contohnya roja'a yuraji'u muraja'atan. Muraja'ah ini yang melakukan satu orang. Biasanya seperti itu, tola'a yutoli'u mutala'atan. Mutala'ah ini ya juga dari satu orang, bukan saling berbalas-balasan. Memang seperti itu. Tetapi kenapa beliau tadi memaknai tasamuh itu harusnya lebih baiknya kita artikan dari dua sisi, karena beliau mengatakan kalau nggak wajib secara adab, minimal wajib secara adab, atau bahkan mungkin boleh saja kita katakan wajib secara syarak, bahwa harusnya umat Islam siapapun orangnya dimanapun tempatnya harus saling toleransi, masing-masing harus saling bisa toleran kepada orang yang lain, sesama umat Islam minimal. والتسامح أيها الأحباب باختصار هو أن الإنسان يبذل العفو لغيره ويتطلب العذر له. يبذل العفو لغيره إن تيقن الخطأ منه، ويبذل العذر إن أشكل الأمر عليه أو لم يقطع به. فالتسامح باثنين: إما أن نعلم أن شخصا أخطأ فنتسامح معه في خطئه، أو ألا نعلم. الأمران يتساويان، فتطلب العذر له من التسامح كذلك. Toleransi atau tasamuh ini, ma'asyiral hadirin, secara ringkas kalau kita ringkas apa sih tasamuh itu atau toleransi itu? Toleransi itu intinya ya dua hal. Yang pertama adalah bahwa kita akan selalu mencurahkan dan memberikan maaf kita kepada orang lain. Itu yang pertama. Yang kedua, kita akan mencarikan alasan atau uzur untuk orang lain. Bagaimana? Kalau kita lihat ada orang yang jelas-jelas salah, maka yang pertama kita harus memaafkannya. Ini namanya toleransi. Kalau kita lihat ada orang yang sepertinya melakukan kesalahan, tapi kita masih belum bisa memastikan, maka kita carikan alasan atau uzur. Oh, mungkin dia seperti ini, makanya dia melakukan hal seperti ini. Toleransi ini intinya ya dua itu. Kita maafkan orang yang jelas-jelas salah, dan kita carikan alasan atau uzur, alibi untuk orang-orang yang mungkin salah tapi juga masih ada kemungkinan sebenarnya dia nggak benar-benar salah. ومن طرف في هذا الباب فعل الشيخ العلامة علامة القارة الهندية الشيخ أبو الحي الله عليه. الشيخ عبد الحي اللكنوي. اللكنوي. الشيخ عبد الحي اللكنوي رد على عصريه الشيخ صديق حسن خان، لكن لما ألف الكتاب سماه نقد أوهام الشيخ صديق حسن خان، والاسم الثاني إبراز الغيب. لكن في داخل الكتاب لما بدأ يعدد الأوهام سماها المسامحات. المسامحة الأولى، المسامحة الثانية، يعني الأمر الذي أتسامح فيه لعل له في ذلك عذر أن يظهر لي خطأ، فسمى من أول الكتاب إلى آخره المسامحات، ولا أعلم من سبقه بها. Yang menarik lagi, ada salah satu kisah yang terjadi di antara dua tokoh ulama, yaitu Syekh Abdul Hayy Al-Laknawi dari Lucknow. Beliau itu pernah menulis sebuah kitab kecil yang isinya adalah bantahan kepada salah satu ulama lain yang sezaman dengan beliau, Syekh Siddiq Hasan Khan. Ahmad Siddiq Hasan. Ahmad Siddiq Hasan Khan. Ayo. Ketika beliau Syekh Abdul Hayy ini nulis kitab ini yang isinya adalah bantahan
kepada Syekh Ahmad Ridha ini, ternyata di dalam kitab ini, dalam setiap masalah yang beliau ajukan, yang beliau tulis, yang merupakan permasalahan ini masing-masingnya adalah bantahan kepada Syekh Ahmad, beliau itu selalu mencantumkan al-musamahah. Maknanya apa? Beliau selalu mencarikan alasan atau udzur. Mungkin Syekh Ahmad itu berpendapat seperti ini karena begini, mungkin beliau itu berpendapat seperti ini karena begini. Udzur yang kedua, beliau mengatakan seperti ini mungkin karena akhirnya kitab itu diberi judul Al-Musamahah. الحق سبحانه وتعالى على لسان رسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم ذكر لنا صورا عجيبة مما ينبغي أن يلزمه المسلم في حياته في السماح والمسامحة. جاء في البخاري أن النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم دعا لمن تخلق بخلق السماح فقال: رحم الله مؤمنا أو مسلما سمحا إذا باع. يعني وهو يبيع يتسامح، سمحا إذا اشترى، لما يشتري يتسامح. الأعظم والأعجب سمحا إذا اقتضى، يذهب إلى المحكمة يرفع قضية قاضي باكيا بمن ظلمه، حتى في تلك اللحظة يتسامح. وما يتسامح؟ لا يستوفي الحق ولا يحاول إنزال أشد العقوبات على خصمه، إنما يحاول أن يوجد مقاربة بينه وبين خصمه. انظروا إلى أي حد يذهب إلى القاضي معه مشكلة، دعا له النبي صلى الله عليه وآله وسلم بالرحمة إن كان متسامح حتى في تقاضي. Yang menarik lagi, baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sebagaimana diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ini mendoakan orang yang punya sifat toleran, suka dan gampang untuk memaklumi dan memaafkan. Rasulullah mendoakan di dalam hadisnya, rahimallahu imra'an rahimallahu musliman, semoga Allah merahmati seorang muslim yang samhan idza ba'a, yang gampang memaafkan, gampang memaklumi ketika dia menjual. Kalau ada orang nawar, oh ya wis saya jual kepada kamu dengan harga yang kamu mau. Wa samhan idza ishtara, dan gampang memaklumi, memaafkan kalau dia membeli. Kalau dia membeli nawar gak dikasih, ya wis saya beli dengan harga yang kamu mau. Bahkan yang lebih ajib lagi, wa samhan idza qada, katanya Rasulullah, dan dia itu toleran, gampang memaafkan, gampang memaklumi ketika dia menuntut. Kalau ada masalah, kalau dia itu berantem, kalau dia berselisih dengan orang lain, dia berusaha untuk mengambil haknya, akhirnya mengangkat masalahnya ke pengadilan. Lagi berantem, lagi berselisih pendapat, lagi bersengketa, diangkat masalah ini ke pengadilan, tetapi dia berusaha untuk banyak memaafkan orang yang diajak berselisih di pengadilan. Yang penting tujuan saya bukan ingin membuat kamu mendapatkan hukuman, tapi tujuan saya hanya sekedar mengambil hak yang saya inginkan. Bukan untuk membuat kamu celaka, tapi hak saya itu saya usahakan untuk bisa saya dapatkan. Itu orang yang seperti itu, yang tolerannya seperti itu, yang didoakan oleh baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. قال الإمام الخطابي رحمه الله تعالى: تسامح وتستوفي حقك كله فلم يستوف قط كريم ولا تغل في شيء من الأمر واقتصد كلا طرفي قصد الأمور ذميم. تسامح ولا تستوفي ولا تستوفي حقك كله فلم يستوفي قط كريم. لا يوجد كريم يستوفي حقه، يعني يطلب الوفاء حقه كاملا، فهي صفات الذئاب. لهذا كانوا يقولون وكانوا يكرهون في العلماء صفات التجار، أن يحاسب على القليل والكثير والقطمير والصغير والكبير. Makanya dikatakan oleh Imam Al-Khattabi, tasamah, kalian itu gampanglah untuk memaafkan. Tasamah, punyalah sifat toleran. Kenapa? Karena al-karim, orang yang dermawan itu tidak mengambil haknya secara sempurna. Biasanya seperti itu. Orang yang dermawan itu kalau dia menagih, itu gak ditagih keseluruhan. Ya udah, kamu bisanya seberapa, kembalikan hak saya maafkan sebagian. Orang yang dermawan itu seperti itu. Makanya dulu dikatakan gak disukai kalau ada ulama itu sifatnya seperti sifatnya para pebisnis, para pedagang.
setiap hal sekecil apapun, sedetail apapun harus dihitung secara pasti, secara tepat. Enggak. Ulama itu harusnya ya bisa kita ambil hak saya, tapi ya kalau kamu nggak bisa saya maafkan sebagian. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم كما في البخاري إن رجلا يوقظه الله عز وجل بين يديه فيأمر الله الملائكة ألا تستقصي حسابه أن تعجل بذهاب إلى الجنة ويقول اعفوا عن عبدي فإنه كان في الدنيا يمهل الميسر ويعفو عن المعسر يتسامح مع الناس فكانت عاقبة فعله أن تسامح الله معه وعفى عنه وأشهره على رؤوس الخلائق. Juga disebutkan di dalam hadis bahwa nanti di hari kiamat akan ada satu orang yang dia itu berdiri di hadapan Allah Subhanahu wa taala ketika akan dihitung amalnya, ketika akan dia dimintai pertanggungjawaban atas amalnya. Ternyata Allah Subhanahu wa taala mengatakan kepada para malaikat, kalau mau hitung-hitung, kalau menghisab dia, cepat-cepat segera masukkan ke surga. Kenapa? Karena ternyata orang ini punya satu amal ketika masih hidup di dunia. Amalnya apa? Ya sifat tasabuh, sifat gampang memaafkan, ya sifat toleran ini. Kenapa orang ini ketika hidup di dunia dia sering memberikan hutang kepada orang lain? Kalau ada orang yang uangnya banyak yang berhutang kepada dia, ya ditunggu sampai kapan dia mampu dan bisa membayar. Kalau ada orang yang kesulitan untuk membayar, ya udah saya anggap lunas, nggak apa-apa. وهناك إشارة لطيفة في قول الحق سبحانه وتعالى وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. أسر النبي صلى الله عليه وآله وسلم إلى بعض نسائه وهي أم الصديقة عائشة عليه رضوان الله حديثا وما استخدم هذا الحديث سيدة عائشة رضي الله عنها وارضاها في حالة تبسط مع بعض نساء أمهات المؤمنين أفضل سر رسول الله فأخبر الله تعالى النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم ما أفضت منه. رسول الله لما أراد أن يؤدبها وهو المؤدب للأمة عرف بعضه وأعرض عن بعض. العجيب الأدب النبوي الشريف ما قال النبي أنت قلت كذا وكذا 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 إنما عرف بعضه ليحصل به التأديب وأعرض عن بعض ليلتزم ما ألزمه الله به من العفو والمسامحة مع الخلق فجمع بين الحسنيين في مقام واحد. Yang menarik lagi dalam ayat wa'id asalan Nabi yang ceritanya terkenal di dalam hadis bahwa pernah suatu saat ketika Sayyidah Aisyah sedang mengobrol, Sayyidah Aisyah ummul mukminin radhiyallahu anha ketika beliau ngobrol dengan yang lain, istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang lain, tanpa sadar lagi enak-enak ngobrol, Sayyidah Aisyah tiba-tiba menceritakan tentang rahasia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan tentunya ini nggak boleh, dan tentunya ini salah. Tanpa sadar Sayyidah Aisyah ini keenakan ngobrol, beliau menceritakan rahasia, sesuatu yang tidak boleh disampaikan pada orang lain, dan ini adalah rahasianya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diberitahu oleh Allah tentang apa yang terjadi, bahwa rahasiamu telah dikabarkan oleh istrimu Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, akhirnya Rasulullah menasihati, juga sedikit memarahi bagi Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, tetapi yang disebutkan di dalam Al-Qur'an, Rasulullah itu ketika memarahi menyebutkan sebagian hal dari kesalahan Sayyidah Aisyah, tapi wa'aradu an ba'd, Sayyidina Rasulullah memaafkan dan tidak menyebutkan kesalahan yang lain. Ada beberapa hal, sebenarnya kesalahannya ada beberapa hal, ada beberapa poin. Rasulullah ketika memarahi Sayyidah Aisyah gak disebutkan semuanya, disebutkan sebagian dan cukup disimpan sebagian untuk dimaafkan. Jadi Rasulullah tetap menasehati, tetap memarahi Sayyidah Aisyah karena ini adalah salah satu bentuk pendidikan dan itu penting. Tapi Rasulullah tidak menyebutkan semuanya karena Rasulullah juga harus ingin menunjukkan namanya sifat memaafkan. Jadi Rasulullah mengumpulkan dua kebaikan. Tadi Rasulullah mengajarkan adab, tapi Rasulullah juga memaafkan.
وهذا أيها الأحباب في عموم الناس، والذي يخصنا نحن طلبة العلم هو الحديث عن التسامح العلمي. والتسامح العلمي المقصود به أيها الأحباب أن يعرف الواحد منا أمرين اثنين. الأمر الأول أن الغالبية العظمى من مسائل الشريعة هي مسائل ظنية، ومعنى أنها ظنية للاجتهاد والأخذ والرد وإعادة النظر مجال واسع جدا فيها. ومن عرف الشريعة حق معرفتها أيقن بهذا كل اليقين، فلم يجزم في مواطن قطع ولم يقطع في مواطن الظن، وهذا قل من يرتكبه. Dan yang terpenting lagi adalah toleransi dalam hal keilmuan, toleransi dalam bidang ilmu. Kenapa ma'asyiral hadirin? Karena kita semua insya Allah tahu bahwa kebanyakan masalah-masalah yang kita pelajari, yang dibahas oleh para ulama, hampir semuanya ini adalah sesuatu yang sifatnya dhanniyah, sifatnya itu ijtihadi. Kalau kita tahu ini dhanniyah, ini ijtihadi, maka semua ulama yang telah memenuhi syarat bisa ijtihad, dan kalau memang mereka memenuhi syarat ijtihadnya itu ya bisa dibenarkan, maka kita harus toleran dengan pendapat orang lain. Karena kalau orang yang tahu benar-benar, kalau sudah benar-benar mengetahui hal seperti ini, maka jarang sekali dia bisa memastikan, meyakini 100% bahwa satu masalah ini adalah satu kebenaran dan yang lainnya adalah mutlak salah. الأمر الثاني أن القاعدة أن من اتسع علمه قل إنكاره. قال ابن هشام رحمه الله وهو من هو في اللغة: من علم لغة العرب لم يخطئ أحدا. دخل الإمام جلال الدين السيوطي على شيخه الإمام الكافياجي شهير، فقال له الكافياجي يقول للسيوطي: أعرف جاء زيد. فقال له: يا سيدي، عدنا إلى البداية الأجرومية والأصفية الأجرومية بالجيل. فقال له: لا ليس ذلك. قال: ما إعرابها؟ فقال: جاء فالعلم. فقال له: يا جلال، فيها 70 إعرابا. قال السيوطي: قلت الآن أخذ. قال: فأخذت الورقة والقلم وكتبتها، وأوردها كاملة الإمام السيوطي في كتابه العظيم الأشباه والنظائر في النحو. Yang kedua, dalam masalah toleransi dalam bidang ilmu, dalam hal keilmuan ini, kita sering mendengar bahwa orang itu semakin luas ilmunya akan semakin jarang untuk menyalahkan dan mengingkari orang lain. Makanya disebutkan oleh Al-Imam Ibnu Hisham Al-Ansari, beliau adalah Ibnu Hisham Al-Ansari, beliau adalah orang yang terhebat, bisa dikatakan pendekar dalam ilmu nahwu. Beliau mengatakan orang yang benar-benar paham ilmu Arabiyah, bahasa nahwu dan semacamnya, orang yang benar-benar paham Arabiyah maka tidak akan pernah menyalahkan bahasanya orang lain, karena pasti akan ada wajah i'rabnya. Itu katanya Imam Ibnu Hisham Al-Ansari. Semakin alim akan sulit untuk menyalahkan orang lain. Diceritakan lagi pernah suatu saat Imam Jalaluddin As-Suyuti, suatu saat beliau mendatangi gurunya Imam Al-Kafiyaji. Ketika Imam Suyuti menghadap sowan kepada gurunya Imam Al-Kafiyaji, gurunya berkata kepada Imam Suyuti, "Ya Jalal, coba kamu i'rabi kalimat ja'a zaitun. Coba kamu i'rabi lafaz ja'a zaitun." Akhirnya Imam Suyuti bilang, "Ya Syekh, Kiai, Guru, kenapa kita kembali lagi ke pelajaran dasar? Ini kelasnya Jurumiyah dan semacamnya. Mana mungkin kita kembali lagi ja'a zaitun, ini anak kecil-kecil ya tahu ja'a fi'lun madhi wa zaitun marfu'un fa'ilun terus. Semua orang tahu." Katanya Imam Al-Kafiyaji, bukan ini anak maksud, bukan ini yang saya maksud. Ja'a zaitun itu kalau kamu i'rabi ada 70 wajah i'rab. Akhirnya katanya Imam Suyuti, ya sekarang saya akan mengambil pena, saya mau ngaji. I'rabnya ja'a zaitun. Kalau ja'a zaitun saja ada 70 i'rabnya, bagaimana mungkin kita bisa menyalahkan i'rabnya orang lain? Ada 70 wajah. Ada 70 wajah. كان مرة الإمام تاج الدين السبكي رحمة الله تعالى عليه يطاع في الليل مع زملائه، فقالوا له: والله لقد اشتهينا مناظرة الوالد سيد الإمام شيخ الإسلام تقي الدين السبكي علي بن عبد الكافي رضي الله عنه وأرضاه، المجتهد المطلق.
فقالوا نشتهي مناظرة الوالد من زمان ما سمعناه، لأن الإمام تقي الدين تولى قاضي القضاء، منصب قاضي القضاء، انشغل بالقضاء والصلح بين المسلمين، والتاج كان مدللا على أبيه. فجاء والإمام السبكي يراجع القضايا مع نائبه، فقالوا يا سيدي هؤلاء الطلبة يقولوا قد اشتهوا أن يسمع مناظرتك. قال فلبست الوقت فيما تحبون، ما تحبون أن نتناظر نتناقش؟ قالوا يعني أنت تنظر. قال اختاروا مسألة وراجعوها. قال عبد الوهاب يختار التالي السبكي، فقال الإمام عبد الوهاب مسألة الحرام في أصول الفقه. فقال الإمام تقي الدين كم عددكم؟ فقالوا 10. فقال الإمام تقي الدين كل واحد منكم يحفظ قولا وينصره، يحفظ قول ويبحث عن أدلته وينصر هذا القول ويتبناه، ثم إذا انتهيتم عودوا حتى نتناظر. قال التاج وكان هذا بعد العشاء، يقول فالمكتبة الإسلامية كانت عامرة في ذاك اليوم. قال فذهبنا وفتشنا وكل منا نصر قولا، وظلنا نراجع إلى بعد منتصف الليل، تقدر تقول من الساعة 7 إلى الساعة 12. يقول فلما عدنا ألقى الأوراق من بين الوقت انتهيتم؟ قال فقلنا نعم. قال الآن كل واحد منكم ينصر القول وأناظره. يقول فقال أول ماذا اخترت؟ فقال اخترت القول الفلاني. يقول فما زال الوالد يناظره حتى أبحث. فقال الثاني أنت ماذا اخترت؟ فقال كذا. فنظره حتى أسكته، وهكذا حتى جاء عليهم كلهم. قال الإمام تقي الدين السبكي الآن نعيد الكرة، الآن قد حفظتم ما سمعتم مني، الآن أنا سأنصر قولكم وأنتم ردوا علي. أنت ماذا حفظت؟ قال يقول فما زال يناظر حتى نصر القول الذي أبطله أولا، ثم جاء إلى الثاني فنصر القول الذي أبطلته. قالوا يا إمام أردت أن تبطلها فأبطلتها جميعا، وأردت أن تنصرها فنصرتها جميعا. قال فتبسم وقال نعم. قالوا يا إمام لكننا تهنا، أين القول الصواب؟ قالوا هل صواب إلا ما يتبناه الشافعي؟ ثم صار يورد ما اعتبره الشافعي. الشاهد من هذا الإمام أراد أن يقلمهم أن الأمر فيه سعة. تبنى قول يمكن أن ينقض قولك، يمكن الذي نصر قولك أن ينقض قولك، ويمكن أخذ العطاء في هذه القضايا من شخص واحد. Ada cerita menarik bahwa pernah suatu saat Al-Imam Tajuddin As-Subki, beliau duduk bersama dengan teman-temannya. Suatu saat ada salah satu teman yang berkata, Imam Tajuddin As-Subki, Imam Tajuddin, Syekh Tajuddin, saya ingin kita ini semua ini ingin untuk mendengarkan atau untuk merasakan bagaimana perdebatan dengan ayah jenengan Al-Imam Taqiyuddin As-Subki yang saat itu menjabat sebagai Qadhil Qudhah, pemimpin para qadhi di zamannya. Akhirnya Imam Tajuddin As-Subki, karena memang beliau anak yang paling dekat dan dimanja oleh ayahnya Al-Imam Taqi As-Subki, suatu saat ketika Al-Imam Tajuddin As-Subki di depan ayahnya bilang, Abah, ya teman-teman ini, mereka ini ingin bisa mendengarkan dan bisa merasakan bagaimana jenengan berdebat. Akhirnya teman-temannya ini ketika berkumpul, Imam Taqiyuddin As-Subki langsung, kalian pilih masalah apa yang ingin didiskusikan, ingin didialogkan, yang ingin kita perdebatkan, kalian yang milih. Nanti ayo kita diskusi bareng-bareng. Akhirnya Al-Imam Tajuddin As-Subki memilih masalah al-haram, tentang masalah haram dalam ilmu usul fikih. Jumlah orang yang ada di situ ada 10 orang. Akhirnya Imam Taqiyuddin As-Subki bilang, masing-masing dari kalian ambil satu qaul dan beserta dalil-dalilnya nanti kalian presentasikan, kalian tampilkan, kalian bela qaulnya masing-masing, dan saya akan mendebat masing-masing qaul. Akhirnya kalian murojaah dulu, murojaah dari Isya sampai tengah malam. Setelah semua selesai murojaah, selesai mutalaah, 10 orang ini kembali untuk menghadap kepada sang guru. Zaman dulu seperti ini, guru dan santri ini seperti ini. Masya Allah. Akhirnya 10 orang ini bertemu menghadap ke hadirat sang guru. Wahai guru, kami masing-masing sudah menguasai masing-masing qaul yang kami pilih. Akhirnya anak yang pertama, kau pilih pendapat yang seperti apa? Saya pilih pendapat A. Mana dalilnya? Disebutkan dalilnya.
ternyata oleh Al-Imam Taqi As-Subki semua dalilnya bisa dibantahkan dan bisa dibalik bahwa ini salah. Anak yang kedua, ayo kamu yang memilih pendapat apa? Saya pendapat B. Mana dalilnya? Bagaimana kamu bisa mengatakan pendapat ini yang benar? Setelah itu dibantah lagi oleh Al-Imam Taqiyuddin As-Subki, dibatalkan bahwa ini adalah pendapat yang salah. Sampai 10 orang semuanya dibatalkan semua. Semuanya salah semua. Akhirnya Imam Taqiyuddin As-Subki bilang, sekarang kalian semua sudah hafal bantahan yang saya sampaikan. Masing-masing jawab, ya hafal. Ayo, kamu tadi yang pendapat pertama bantahannya seperti apa? Bantahannya seperti ini. Pendapat A bantahannya seperti ini. Sekarang bantahan ini saya bantah lagi bahwa pendapat yang benar seperti yang kamu katakan yang pertama tadi. Orang yang kedua seperti itu lagi. Kamu bantahannya yang saya bantahkan kepada kamu pendapat B seperti apa? Seperti ini. Pendapat kamu ini sekarang saya kuatkan dan bantahan dari saya tadi saya balik, yang benar justru pendapat kamu yang kedua tadi. Sampai 10 orang seperti ini. Akhirnya semua santri ini pada bingung, ya Syekh, ya Kiai, tadi waktu jenengan bantah semuanya salah, sekarang waktu jenengan membela jadi semuanya benar, ini bagaimana? Katanya Syekhnya, katanya Al-Imam Taqi As-Subki, saya hanya ingin mengajarkan bahwa al-amru fi sa'ah ini apa ya, ini ijtihadi, ini ya seperti ini. Kadang kita itu yang bisa dibantah, tapi kadang ya dalil kita bisa dikuatkan, dan seperti ini. Makanya kalau kita paham seperti ini akan timbul rasa toleran. ولا زلنا كذلك مع الإمام تقي الدين السبكي. الإمام تقي الدين السبكي كان هو حامل راية أهل السنة والجماعة في زمنه، فهو نافح عن الأشاعرة ونافح عن المذهبية ونافح عن الأصول، وكفى السبكي فخرا أنه أخرج هذه الأسرة السبكية المباركة. كان هناك في الشام دار الحديث في الشام في دمشق. نص ابن كثير في البداية والنهاية، وأظن ابن أبي شامة في تاريخ الروضتين، على أن شرط واقفها أن يكون أشعريا، هكذا على مذهب الإمام أبي الحسن علي بن إسماعيل الأشعري رضي الله عنه وأرضاه. في تلك الحقبة كان شيخ المدرسة الإمام أبو الحجاج يوسف المزي، وكان لدى الإمام بعض الإشكاليات الطفيفة التي فقط لا يعرفها إلا المتخصصون بالعقيدة. فدخل بعض الناس على الإمام تقي الدين السبكي وهو شيخ الإسلام كما يقول ولده في الترجمة، يقول: وأجمعوا بعد وفاة 3 على أن والدي أعلم أهل الأرض، أن والدي أعلم أهل الأرض، وأنه شيخ الإسلام بلا مدافع. هو شيخ الإسلام وقاضي القضاة ومفتي الثقلين ومرجع الناس. فدخل أحدهم عليه وقال له: يا إمام، كيف سمحت لأبي الحجاج المزي أن يتولى المدرسة الأشعرية، المدرسة الحديثية، مدرسة دار الحديث، وأنت تعلم ما في عقيدته؟ يقول خادمه كاتبه، ومصطلح الوراق للعلماء كما يقول السخاوي المراد الذي يكتب للشيخ. فقال خادمه: فرأيت الشيخ غضب غضبة شديدة وجلس، وقد تريد مني أنا أن أعزل المزي؟ أما لك عقل تريد يعزل المزي؟ والله لو قام أبو الحسن الدارقطني من قبره ما وسعه إلا أن يجلس تحت أخشاب كرسيه ليسأله. قم واخرج مني. ثم ورد التاج رحمة الله عليه وقال أسئلة طويلة كان يرسلها تقي الدين السبكي إلى المزي، والمزي كان يجيب عليه. Juga ada cerita menarik yang masih berkaitan dengan Imam Taqi As-Subki. Kita tahu siapa Imam Taqi As-Subki sudah cukup seandainya beliau tidak ada, seandainya beliau tidak punya manaqib lain kecuali beliau sudah bisa membangun keluarga silsilah di As-Subkiyah, anaknya Tajuddin As-Subki dan semacamnya. Ini sudah cukup sebenarnya sebagai manqobah atau keistimewaan dan keagungan untuk beliau. Tetapi beliau, kita tahu siapa Imam Taqi As-Subki. Beliau adalah orang yang mengibarkan bendera Asy'ariyah. Beliau adalah orang yang membela akidah Asy'ariyah, dan beliau adalah orang yang membela at-tamadhhub, bahwa pendapat tentang bahwa kita harus bermadhab.
beliau adalah Imam Taqi As-Subki yang telah menjadi qadhi qudhah, pimpinan para qadhi, dan beliau juga adalah seorang Syekhul Islam. Dikatakan oleh putra beliau Imam Tajuddin As-Subki bahwa setelah wafatnya 3 orang, bahwa semua orang sepakat bahwa yang paling alim di muka bumi ini adalah ayah saya, Imam Taqi As-Subki. Yang paling alim di muka bumi, kata anaknya. Semua orang sepakat bahwa beliau adalah Syekhul Islam, tanpa ada siapapun yang bisa mengingkari gelar ini untuk beliau. Al-Imam Taqi As-Subki. Yang menarik lagi di dalam yang berkaitan dengan tema kita hari ini, malam hari ini, adalah di Syam dulu ada madrasah Darul Hadith, dan di antara syarat orang yang mewakafkan madrasah Darul Hadith ini, syarat dari wakifnya, orang yang mewakafkan dulu, bahwa nazir atau orang yang menjadi pengasuh dan penanggung jawab madrasah Darul Hadith ini harus orang yang berakidah Asy'ari. Itu syaratnya dari wakif, sebagaimana disebutkan oleh Al-Imam Ibnu Katsir dalam Al-Bidayah wa Nihayah, bahwa syaratnya orang yang menjadi nazir madrasah Darul Hadith harus orang yang berakidah Asy'ariyah. Tapi yang jadi masalah Al-Imam Yusuf Al-Mizzi, sebagaimana dikatakan oleh orang-orang disebutkan beliau ini di dalam masalah akidahnya, beliau orang alim, beliau adalah seorang imam dalam hadis, tetapi dalam masalah akidahnya ada sedikit masalah. Akhirnya suatu saat ada orang yang mendatangi Al-Imam Taqi As-Subki, tujuannya protes, bilang kepada Al-Imam Taqi As-Subki, karena beliau saat itu menjadi qadhil qudhah, pimpinan para qadhi, beliau punya hak, bisa saja kalau mau untuk memecat Al-Imam Yusuf Al-Mizzi dari jabatannya untuk menjadi nazir dari Darul Hadith ini. Akhirnya orang yang datang ini mendatangi Al-Imam Taqi As-Subki, ya Imam, bukankah orang yang menjadi nazirnya madrasah Darul Hadith harus akidah Asy'ari? Sedangkan jenengan tahu siapa itu Al-Imam Yusuf Al-Mizzi dan bagaimana akidahnya. Akhirnya ketika mendengar perkataan seperti itu, langsung terlihat Al-Imam Taqi As-Subki penampilannya berubah, beliau terlihat sangat marah. Akhirnya Al-Imam Taqi As-Subki langsung bilang, wallah, demi Allah, seandainya Al-Imam Daruqutni masih hidup, pasti Imam Daruqutni juga akan mengikuti beliau. Makanya Al-Imam Taqi As-Subki tidak mau memecat Al-Imam Yusuf Al-Mizzi. Ini namanya toleran seperti ini. Padahal beliau Al-Imam Taqi As-Subki adalah orang yang getol dan tegas memperjuangkan akidah Asy'ariyah. ولما توفي الإمام المزي اختاروا أو تشاوروا من يتولى المدرسة بعده، مدرسة الأشرفية دار الحديث. فالإمام السبكي رحمة الله عليه قال: لا أعلم من يستحق أن يتولاها إلا الذهبي، الإمام محمد بن عثمان بن قيماز، أو شخص آخر، وكان لعله يقصد الإمام العلائي، كان في القدس في وقتها. فكل الحاضرين قالوا الذهبي لديه إشكالية في العقيدة كالمزي. قال الإمام السبكي: أما أنا فللأمانة من يستحق توليها إلا الذهبي. وكانوا في مجلس السلطان، فأصر السبكي على قوله وأصروا على قوله، فكانوا يراجعونه، فكان يقول: لا أعلم من يستحقها إلا الذهبي، لا أعلم من يستحقها، مع أنه يختلف مع الذهبي، لا أعلم من يستحقها إلا الذهبي. فقال السلطان له: ماذا ترى؟ قال: أمر إليك، قلت لك ما عندي وقولك ما عندهم والأمر إليك. فقال السلطان: نقطع الشك باليقين، أنت تتولى المدرسة الأشرفية دار الحديث. فقال سيدي التقي: سمعا وطاعة. تاج الدين كان موجودا في هذه الجلسة، والذهبي كان موجودا، فقام الجميع بمساعتهم إلى دار الحديث، وعقد الإمام تقي الدين السبكي درسا افتتاح هذا المجلس، وافتتح المجلس بالحديث المسلسل بالأولية. وكان التاج السبكي الولد كان متعلقا جدا بالذهبي، ويقول لأنه كان يتلطف به، كان شابا، وكان والدي يحب ألزم المزي لأنه كان متمكنا، لكن ميسي قد كانت فيه مهابة فما كنت أحب الجلوس معه. فلما جلس الإمام تقي الدين السبكي أورد حديث المسلسل بالأولية، فأورد الأسانيد وتكلم على الرجال وذكر العلل وذكر ما في الحديث من علوم. فلما قاموا قال التاج، قال للذهبي: والله لو ظل والدك
يقرأ ويطالع شهرا كاملا ما زاد حرفا واحدا على ما سمعناه وقد فوجئ وفجأة. Al-Qail Al-Dhahabi. Allah, cerita menarik lagi tentang toleransi. Setelah wafatnya Al-Imam Yusuf Al-Mizzi yang saat itu menjabat sebagai nadhir, pemangku, pengasuh Madrasah Darul Hadith, ketika wafat Al-Imam Yusuf Al-Mizzi, para ulama, para qadhi di depan sultan, mereka semua musyawarah siapa orang yang pantas untuk menjabat sebagai nadhir atau pemangku atau pengasuh Madrasah Darul Hadith setelah wafatnya Al-Mizzi. Akhirnya Al-Imam Taqi As-Subki yang saat itu sebagai qadhi qudhah, beliau mengatakan, saya tidak tahu ada orang yang pantas dan berhak untuk menjabat sebagai penanggung jawab pengasuh Madrasah Darul Hadith. Tidak ada yang lebih berhak melebihi dua orang. Yang satu adalah Al-Imam Al-Dhahabi, dan yang satu Al-Imam Al-Dhahabi Al-Imam Al-Ala'i yang saat itu ada di Palestina. Dan ada orang lain lagi yang kedua, maksudnya adalah Imam Al-Ala'i. Yang paling berhak ya dua orang ini, Al-Imam Al-Dhahabi dan orang lain yang saat itu ada di Palestina, maksudnya adalah Imam Al-Ala'i. Orang-orang yang ada di majelis itu yang sedang musyawarah, mereka semua protes kepada Imam Taqi As-Subki. Padahal Imam Taqi As-Subki adalah seorang Asy'ari yang getol memperjuangkan akidah Asy'ariyah, tetapi kenapa jenengan mengutamakan dan memilih Al-Dhahabi untuk menjadi musyrik Darul Hadith, padahal jenengan tahu bagaimana akidah beliau? Akidahnya juga sedikit ada masalah. Al-Imam Taqi As-Subki, beliau menjawab, bukan berdasarkan fanatik golongan atau apa, yang berhak untuk menjabat menjadi mudir, menjadi pemimpin, pemangku Madrasah Darul Hadith yang paling alim hadis ya Imam Al-Dhahabi. Gak ada yang lain, orang yang lain semuanya ngengkel. Bukan Al-Dhahabi, gak pantas karena akidahnya. Al-Imam As-Subki terus seperti itu. Akhirnya setelah mereka masing-masing terus berargumen, akhirnya raja bertanya, bagaimana ini terus? Raja saat itu, bagaimana, siapa yang saya angkat, siapa yang saya lantik? Katanya Imam Taqi As-Subki, ya terserah Anda yang punya kewenangan, Anda seorang raja. Pendapat saya yang paling berhak Dhahabi, mereka pendapatnya ya seperti yang Anda dengar. Akhirnya raja memutuskan, kalau begitu sekarang yang menjadi yang memangku dan menjadi pengasuh Madrasah Darul Hadith kamu saja, Al-Imam Taqi As-Subki. Padahal di majelis itu Imam Dhahabi juga ada, ya Imam Taqi As-Subki putra beliau juga ada. Akhirnya mereka semua bareng-bareng berangkat ke Madrasah Darul Hadith, langsung diadakan majelis dars pertama pembuka. Ketika dars ini diadakan pertama kali di Madrasah Hadith dengan Madrasah Darul Hadith ini, dengan nadhir atau pengasuh atau pemangku penanggung jawab yang baru yaitu Al-Imam Taqi As-Subki, langsung Al-Imam Taqi As-Subki membacakan hadis musalsal bil awaliyah sebagaimana majelis kita malam hari ini. Insyaallah kita jadi As-Subki semuanya. Akhirnya dibacakan ini tentang hadis musalsal bil awaliyah. Sanad-sanadnya semuanya disebutkan, bukan cuma satu sanad. Tadi satu sanad saja saya terjemah nggak bisa. Ini disebutkan semua sanadnya, terus disebutkan lagi ilmu hadis, ulumul hadis, tentang rijalnya, tentang ilahnya, tentang tabaqat, tentang macam-macam yang berkaitan dengan hadis, semuanya disebutkan. Setelah itu disebutkan ilmu yang terkandung di dalam matan hadis ini, yang berkaitan dengan maknanya, dengan fikih hadisnya, dengan macam-macam. Akhirnya saat itu ketika mendengar Al-Imam Taqi As-Subki yang tadi ngotot untuk mengatakan bahwa yang paling berhak adalah Al-Imam Al-Dhahabi karena yang paling alim hadis ya saat itu adalah Dhahabi, Imam Dhahabi langsung bilang kepada Al-Imam Tajuddin As-Subki, putra dari Al-Imam Taqi, kalau seandainya bapakmu ini 1 bulan penuh murojaah tak berhenti, demi Allah dia tidak akan menambahi satu ilmu lagi karena yang disampaikan ini sudah pol-polan, sudah semuanya sudah nggak ada lagi yang tersisa. Itu barokahnya toleransi. فالشاهد سبحان الله مع ما أعطاهم الله من سعة العلوم والسلطة والقوة كانوا لا يغفلون عن قضية التسامح مع الآخر ومحاولة إيجاد الصلة فيما بينهم وإنصاف الآخر. لا يحاولون أن يغلقوا الأبواب دون غيرهم، لا يحاولون أن يتزمتوا إذا كانت السلطة بأيديهم،
لا يحاولوا أن يتعالوا على غيره إذا كانوا هم الأعلم. لماذا؟ لأن حقيقة علمهم هو الذي قادهم إلى ذلك، لأنهم علماء حق قادهم إلى الحق، والحق لا يتنافى ولا يتناقض. Yang menarik lagi yang harus kita renungi bahwa para ulama termasuk Al-Imam tadi As-Subki, alim ilmunya seperti itu. Beliau juga punya kekuasaan, punya jabatan. Kita tahu jabatan beliau begitu tinggi di pemerintahan. Tetapi itu semua tidak pernah membuat mereka terus untuk tidak toleransi dengan orang lain yang berbeda dengan mereka. Tetap ilmu yang sebanyak itu, jabatan yang setinggi itu, kekuasaan dan kekuatan yang ada di genggaman mereka terus tidak membuat mereka tidak memiliki sifat insaf. Pokok yang berbeda harus salah, yang berbeda harus hancur, yang berbeda pasti harus direndahkan. Kenapa? Karena mereka adalah ulama yang hak. Mereka adalah ulama yang hakiki. Ilmu mereka adalah sebenar-benar ilmu. Dan kita tahu al-haq, kebenaran tidak akan pernah bisa saling bertentangan. وغالبا أيها الأحباب أن التزمت والتعصب دافعه مرض نفسي أو ضيق بالعلم. يعني ليس مرض نفسي سيكولوجي، أقصد المرض النفسي بالمفهوم الصوفي. يعني دافع هذا إما الحسد أو الكبر أو عدم التربية أو عدم فهم الآخر بشكل مطلوب أو لم تتسع دائرته في العلم. يعني سبحان الله، مرة كنت مع أحد الفضلاء فاضل فقال لي كنت أريد أن أدرس على بعض المشايخ، فقال لي أين أباك؟ أين أباك؟ بالنصب. القائل. أين القائل. هذا الأخ يخبرني أنه كان يريد أن يدرس على شخص آخر، فهذا في البداية قال له أين أباك؟ فقال هذا يخبرني، فقلت فغسلت يدي منه. فقلت له لما غسلت يديك بغير حق؟ فالمسألة فيها 3 أقوال. القول المشهور أنها تعرف بالحروف، القول الثاني أنها مبنية، إن أباها وأبا أباها قد بلغنا المجد غايتها. القول الثالث 6 أقوال، ومنها أنها تعرف بالحركات عن الحروف. ثم أردت له بأبيه ابتدى عدي بالكرم ومن يشابه أبه فما ظلم. فقلت له لا، المسألة ليست قولا واحدا، المسألة نظرا لي تعجب، يعني الأمر أوسع. قلت نعم الأمر أوسع مما تظن، و6 الأقوال التي أحفظها أنا أعلم أني أحفظ بعضها، لعل وراء 6 الأقوال 6 أقوال. فالإنسان لا يزال يجهل. يعني الإنسان متى يتسامح مع غيره؟ حينما يتجرد من أهواء النفس، وحينما يتسلل. وفوق كل ذي علم عليم. Kisah menarik lagi tentang tasamuh dalam hal ini, bahwa pernah suatu saat ada orang yang datang kepada Al-Imam Tajuddin As-Subki bertanya, karena orang ini ingin belajar kepada ayah beliau Al-Imam Taqi. Orang ini ketika bertanya kepada Al-Imam Taj, di mana bapakmu? Bahasa Arabnya, di mana ayahmu? Bahasa Arabnya. Beliau mengatakan aina abaka. Harusnya kalau kita tahu aina abuka. Beliau bertanya aina abaka. Akhirnya Imam Taj ini agak, ini orang seperti ini mau belajar sama bapak saya gimana sih? Ngirobi aina abuka yang salah. Akhirnya ketika tahu Imam Taqi ini, kenapa kamu ini kok seperti ini? Kenapa kamu nggak bisa insaf sama orang ini? Irobnya salah. Irobnya salah nggak salah. Bukankah dalam masalah ini ada qaul yang mengatakan bahwa irobnya ini muqaddar dengan harokat yang ada di dalam alif. Inna abaha wa abaha qad balagha fil majdi ghayatah. Ada i'rab yang pakai huruf rafa, wawu, nasab, alif, jar, kasrah, itu i'rab yang masyhur. Tapi ada i'rab yang pakai harokat yang muqaddar sebagaimana isim maksur. Ada juga masih ada i'rab lain lagi yang itu bi'abihi tada adiyun fil karam wa may yushabi abahu fama dhalam. Jadi orang yang bilang aina abaka ini nggak salah. Kenapa kamu salahkan terus kamu remehkan? Bahkan qaul yang kamu hafalkan ini saya masih banyak saya tahu yang nggak disebutkan. Insyaallah. مرة الإمام الشافعي رحمة الله عليه تناظر مع يونس بن عبد الأعلى الصدفي. تناظر مناظرة بسيطة هكذا، والشافعي شافعي اسمه يملأ القلب مهابة.
فكيف بمناظرته؟ وكنت أقول إخوان كفى المرء شرفا أن يهزم بين يدي الشافعي، ليس أن ينتصر، تهزم بين يدي الشافعي هذا شرف لك. فالشافعي كان لا يستطيع أحد أن ينظره أبدا. فيونس بن عبد الأعلى الصدفي ناقش الشافعية في مسألة، الإمام الشافعي كان كأنه السيد لا يأتي على شيء إلا وجرفه. الإمام الشافعي صاحب قلب زكي نقي عارف ولي كما قال الخطيب وقد قطب، ونص جماعة على أن الإمام الشافعي بلغ القطبية الكبرى. ولهذا قيل إذا خرج حكم مصر عن فقهاء الشافعية خربت مصر. إذا قال إذا خرج القضاء في مصر عن حكم الشافعية خربت مصر. قال سمكي وقد جرب ذلك، فما استمر القضاء في يد الشافعية في مصر إلا وصلح أمرها. الشاهد فتناظر الشافعي رضي الله عنه مع يوسف بن عبد الأعلى الصدفي. الشافعي شافعي. فاليوم الثاني رأى الشافعي وجه يونس قد تغير، تأثر من الإمام الشافعي ألحمه في المناظرة. الإمام الشافعي أخذ بيده وقال يا يونس لا يدعنا أن نختلف ويبقى الود بيننا. أختلف أنا وأنت في المسألة، أنت ترى فيها قولا وأنا أرى فيها آخر، أنا أقصر قولا لكن يبقى الود فيما بيننا. Cerita menarik tentang imam kita Al-Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Pernah suatu saat beliau berdebat dengan Al-Imam Yunus bin Abdul A'la As-Sadafi. Dan kita tahu siapa Imam Syafi'i. Setiap kali beliau berdebat, siapa yang bisa mengalahkan beliau? Dalam satu masalah, kalau beliau sudah mengeluarkan hujjah atau dalil, itu bukan lagi keluar dalil, tapi itu banjir dalil. Banjir, tsunami dalil itu kan, tsunami fakta. Al-Imam Asy-Syafi'i. Kita tahu Imam Syafi'i, bahkan saking hebatnya Imam Syafi'i dikatakan kita semua, banyak yang mengatakan kalau ada orang debat imam sama Imam Syafi'i kok kalah di hadapan Imam Syafi'i itu sebuah kebanggaan. Kenapa? Karena berani debat sama Imam Syafi'i. Itu kalah saja sudah wah hebat. Kenapa? Karena debatnya sama Imam Syafi'i. Masya Allah, Imam Syafi'i namanya saja kalau disebutkan orang semua langsung minder mengerti. Baru menyebutkannya nama disebutkan, apalagi kalau sampai orang berani berdebat sama Imam Syafi'i, walaupun kalah tetap ini sebuah kebanggaan. Dan Imam Syafi'i suatu saat ketika beliau berdebat dengan Al-Imam Yunus bin Abdul A'la, Imam Syafi'i dalilnya, hujahnya keluar semuanya. Akhirnya Al-Imam Yunus bin Abdul A'la sampai terlihat dari raut muka beliau ada sedikit wajah yang tidak atau kurang mengenakan. Imam Syafi'i, beliau adalah orang yang hatinya bersih, orang yang hatinya suci, orang yang hatinya jernih. Beliau adalah orang alim, faqih, mujtahid dan wali. Bahkan sebagaimana disebutkan oleh Al-Imam Khatib Al-Baghdadi, beliau adalah waqat kutib, beliau sudah diangkat sebagai seorang pimpinan para wali kutub yang tertinggi, kutub terbesar, seorang pimpinan para wali di zamannya selain beliau seorang faqih. Tapi ketika beliau melihat bahwa orang yang berdebat dengan Imam Syafi'i sudah mulai wajahnya berubah, akhirnya Imam Syafi'i langsung menggandeng tangan orang yang berdebat dengan beliau. Imam Syafi'i mengatakan, ya Yunus, apa gak mungkin, apa gak bisa kita tetap berbeda pendapat, tetapi rasa cinta, toleransi, kasih sayang yang ada di dalam hati kita jangan sampai pernah berubah. Imam Syafi'i, ya kita bukan siapa-siapa. بل سبحان الله أيها الأحباب بلغ من التسامح وفهم أدب الخلاف والتقارب بين علمائنا مبلغا عظيما جدا. هناك رجلان في عصر واحد كانا على طرفي نقيض. الإمام القاضي عبد الوهاب البغدادي المالكي الفقيه والأصولي والمتكلم الشهير، الذي كان ابن حزم لا يرى أن في المالكية كله مثل القاضي عبد الوهاب أصلا. حتى لما ناظر أبو الوليد الباجي قال لو لم يكن في المالكية بعد القاضي عبد الوهاب إلا أبو الوليد لكفى. والرجل الآخر هو أبو العلاء المعري صاحب معرة المعمار. أبو العلاء المعري الشاعر فضيلة الشيخ، الشاعر والأديب والفيلسوف، فيلسوف الشعراء وشاعر الفلاسفة، له أبيات كان فيها سوء أدب، فيقول فيها أبو العلاء المعري: يد ب5 مئين عسجة ذهب وديت
ما بالها قطعت في ربع دينار. تناقض ما لنا إلا السكوت له ونستعيذ بمولانا من النار. يقول يعني دية اليد في المذاهب 500 دينار. ماله إذا سرق الإنسان قطعت في ربع دينار؟ يقول تناقض هذا، لكن يضرب ويريد يقدح في الشريعة. فجاءه الرد الساحق الماحق من الإمام عبد الوهاب البغدادي. نعم. فقال قل للمعر عار أيما عار جهيفة وهو عن ثوب التقى عار لا تقدحن بنود الشرع عن شبه شعائر الدين لا تقدح بأشعار يد ب5 مئين عسجد وديت ما بالها قطعت في ربع دينار عز الأمانة أغلاها وأرفعها ظل الخيانة فافهم حكمة الباري. سكت أبو العلاء. العجيب أن هناك مجموعة من الردود على أبي العلاء، لكن أشهر رد تجدونه في كتب الردود المغني والنهاية هو رد القاضي عبد الوهاب. القاضي عبد الوهاب لما كان بدأ لما خرج من وأراد كأنه الحج أو النصر، لما وصل إلى معرة النعمان نزل ضيفا على أبي العلاء المعري، وأصر أبو العلاء إلا أن ينزل القاضي عبد الوهاب ضيفا عليه. ثم أنشأ أبو العلاء قصيدة في مدح القاضي عبد الوهاب يقول: والمالكي بن وهب زار في سفر بلادنا فحمدنا النأي والسفر إذا تفقه أبزى مالكا نظرا إذا تفقه نسيت سبحان الله القديمة مالكا نظرا ويعجب الملك الضليل إن نشد. يقول هو في الفقه أفقه من مالك وفي الشعر أشعر من الملك الضليل ابن القيس. وهذا اللي جاء بينهم قريب مناظرة برية، هذا يصر أن يكون ضيفا عليه وهذا يصر إلا أن يمدحه ويقول هذا أسعد يوم لي ولقريتي ولبلادي كلها أن شرفها خصمي. Ada cerita menarik antara dua ulama yang terkenal sangat saling berseberangan. Yang satu kemana, yang satu ke arah lain. Selalu saling bertentangan, yaitu Al-Imam Al-Qadhi Abdul Wahab Al-Maliki Al-Imam Al-Qadhi Abdul Wahab Al-Maliki dan Imam Al-Ma'arri, syair yang terkenal itu. Pernah suatu saat di antara perselisihan antara dua orang ini, Imam Al-Ma'arri syair ini, beliau sempat ada sedikit su'ul adab terhadap syariah. Di dalam salah satu syairnya beliau mengatakan, tangan yang kalau diatnya itu begitu mahal, kalau dilukai, kalau dianu itu diatnya begitu mahal, tapi mana mungkin tangan ini ketika mencuri hanya karena uang 1/4 dinar kok dipotong? Kan ini namanya ta'arud. Dalam syariat ini ada ta'arud. Kalau diatnya begitu mahal, tapi kalau mencuri hanya 1/4 dinar dipotong. Akhirnya pendapat ini, kaul yang su'ul adab ini dibantah habis-habisan oleh Al-Imam Abdul Wahab Al-Maliki. Sebutkan syairnya tadi saya nggak hafal. Ya intinya yang paling penting ini adalah izzul amanah. Apa yang lebih mahal dari amanah ini? Jadi kenapa tangan yang mencuri walaupun hanya 1/4 dinar kok dipotong? Karena dia ini telah menciderai amanah. Amanah ini suatu yang mahal. Rubuk dinarnya murah, tapi amanahnya yang mahal. Karena tangan ini sudah merusak amanah, maka berhak untuk dipotong. Tapi walaupun ada pertentangan yang begitu banyak termasuk dalam masalah ini, tapi kita tahu sebagaimana dikatakan tadi oleh beliau, saya nggak hafal tadi, Al-Imam Al-Ma'arri itu kalau muji tadi, muji siapa? Al-Imam Abdul Wahab Al-Maliki tadi, syair-syairnya Masya Allah saya nggak hafal, nggak bisa terjemahkan. والمالكي مصر زار في سفر بلادنا فحمدنا النهي والسفر إذا تفقه أحيا مالكا جدلا وينشر الملك الضليل إن شعر. ختاما أيها الأحباب، التسامح مع المخالف لا يعني تصويب قوله.
yang harus kita tahu, tapi ini penutup dan ini penting. Toleransi kepada siapapun yang berbeda dengan kita bukan maknanya kita mengakui pendapat mereka yang sama. والتسامح مع المخالف لا يعني التواني عن نصرة ما نراه حقا وصوابا ونشر ذلك. Toleransi kepada orang yang berbeda pendapat dengan kita bukan maknanya terus kita berarti gak boleh menolong kebenaran. التسامح تسامح في الظاهر وفي الباطن ليس مجاملة ونفاقا. هناك نفاق الآن موجود، وهو لما يلتقون يتباسمون ويتضاحكون، فإذا افترقوا كل منهم يأكل عرض أخيه ولحمه، وهذا ليس تسامحا، هذا نفاق. التسامح أن أخبره أين أتفق معه وأين أختلف معه، ويكون هذا حالي معه أمام وجهي وخلف ظهري. Toleransi bukan maknanya kita berbalik dan terus tidak membela kebenaran. Tapi toleransi juga bukan maknanya nifak atau sifat munafik. Kalau tasamuh, toleransi ini adalah toleransi zahir batin. Kita bisa memaafkan, memaklumi dan menghormati zahir batin, tapi bukan beda antara tasamuh toleransi dengan sifat munafik. Kalau sifat munafik, kita di depannya tersenyum, memperlihatkan kelembutan, akhlak yang baik. Tapi kalau kita sudah berbalik, kita sudah jauh dari dia, kita caci, kita cela, kita ghibah, kita jelek-jelekan. Ini munafik. Kalau toleransi bukan seperti itu. Kita boleh berbeda. Kita tunjukkan perbedaan kita. Saya berbeda dengan Anda dalam masalah ini, saya sepakat Anda dalam masalah ini. Dalam masalah ini kita sama, dalam masalah ini kita berbeda, tapi tetap kita terus menjalin hubungan dan dengan akhlak yang baik. Zahir batin ya kita seperti ini. ختاما، تعودوا هذا الخلق الآن في مرحلة طلب العلم، ووقت المراجعة والمطالعة والاختلاف في فهم العبائر اجعلوا هذا هي طريقتكم. هذا ما أفعل من خلال أدواتي، من خلال آلاتي، من خلال العلم الذي عرفته، وقولك يمكن. واجعل هذا الآن تمرينا لك حتى إذا ما خرجت تكون صفة راسخة فيك تعلمها للناس بأفعالك قبل أقوالك. Dan sifat toleransi ini harus kita latih, kita biasakan mulai dari saat ini. Ketika kita belajar, ketika kita musyawarah, ketika kita diskusi, kita boleh berbeda pendapat, kita latihan diskusi, tapi terus kita harus bisa melatih diri kita untuk menghormati orang lain dan pendapat orang lain, sehingga nanti pada saatnya kita keluar dari pesantren ini, tasamuh ini bukan lagi sesuatu yang kita latih, tapi ini memang sudah menjadi sifat yang menempel pada pribadi kita semua. نكتفي إن شاء الله بهذا القدر ونفتح باب الأسئلة إذا أحببتم. Insyaallah cukup sekian. Yang pertanyaan, ada pertanyaan dipersilakan. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini 3 penanya dan 3 pertanyaan. Masing-masing satu. Bisa banyak-banyak. Qabla an naqul ma sanas'al fi hadzal majlis, nas'alullaha an yajma'ana في دار النعيم كما يجمعنا في هذا المجلس المبارك، وأن يجعلنا زائرين تريم حتى نتلقى هناك كما نتلقى في هذا المجلس. السؤال الذي نحن بصدده هو كيف نفهم قوله تعالى لا إكراه في الدين، وقوله صلى الله عليه وسلم أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. كيف نجمع بين
هذين الدليلين. والدليل الأول يأمرنا بأن نكون سمحا للكافرين. وفي جانب آخر رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرنا أمر بأن يقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله. وفي آية أخرى قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة. كيف نتعامل بالكفار؟ بالرحمة أو بالغضب؟ وكفينا بهذا السؤال، والله نسأل أن يجمعنا كما يجمعنا في هذا المجلس في دار القرار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soal nggak perlu diterjemah ya? Diterjemah ya. Ini kan ada dua dalil. Bagaimana kita memahami dua dalil ini? Sepertinya bertentangan. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, la ikraha fiddin. Tidak ada paksaan di dalam beragama. Tidak ada paksaan dalam agama. Ayatnya maknanya seperti itu. Sepertinya kita disuruh toleransi total sama orang kafir. Tapi ternyata di dalam hadis baginda Rasulullah SAW menyampaikan, umirtu an uqatilan nas. Aku Rasulullah diperintah untuk memerangi annas, manusia, hatta yashhadu, sampai mereka mau bersaksi bahwa tidak ada Tuhan selain Allah, sampai wa yuqimus shalah dan seterusnya. Nah, ini bagaimana dua dalil bertentangan. Jadi, dan dalam ayat lain, ya ayyuhalladzina amanu qatilul ladzina yalunakum minal kuffar wal yajidu fikum ghilzah. Wahai orang-orang yang beriman, perangilah orang-orang kafir dan hendaknya mereka menemukan di dalam diri kalian sifat ghilzah. Ghilzah itu makna aslinya, kata-katanya itu ghalid, itu maknanya kasar. Berarti orang, sepertinya kalau kita maknani zahir ayatnya, dan perlihatkan kepada orang-orang kafir sifat kasar di dalam diri kalian. Bagaimana kita memahami dua dalil yang sepertinya bertentangan ini? ابتداء هل آية لا إكراه في الدين إخبارية أم إنشائية؟ يعني هل لا إكراه في الدين إخبارية لفظا إنشائية المعنى، فالمعنى لا تكره الناس على الدين، أو هي على وجهها يعني هي إخبارية لفظا إخبارية المعنى؟ الظاهر من الآية أنها إخبارية لفظا ومعنى. ما معنى لا إكراه في الدين؟ أي لا يستطيع أحد أن يكره أحدا على تبني دين ما، لأن الدين عبارة عن عقيدة. فالحق تعالى لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي. يا محمد لا يمكنك أن تكره أحد. لماذا؟ لأن الحق واضح والباطل واضح، فمن اختار الباطل لا يمكنك أن تجعل هذا الدين يدخل قلبه بالإكراه. فالآية إخبارية لا إنشائية. وأما حديث أمرت أن أقاتل الناس، فحديثنا في أول يجيب على ذلك. هل قال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أمرت أن أقتل الناس؟ رسول الله bersabda أمرت أن أقاتل الناس atau bersabda أمرت أن أقاتل الناس. Sebab ada beza. Kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bersabda Allah Subhanahu wa ta'ala Allah Subhanahu wa ta'ala bunuh mereka, bunuh orang kafir. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Allah Subhanahu wa ta'ala umirtu an uqatil صيغة مفاعلة، يعني لم يأمرني الله أن أقتل، أمرني الله أن أقاتل. من يقاتل؟ هل يوجد عاقل في الدنيا يقول أنه إذا قاتلنا إنسان نكف عن قتاله؟ فأمرت أن أقاتل الناس، يعني من قاتلني سأقاتله. الدليل على ذلك معاهدة المدينة مع اليهود.
معاهدة المدينة مع اليهود، عاش النبي بين ظهراني اليهود بني قريظة وبني النضير وسكان خيبر ولم يقاتلهم. دخل النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم مكة فاتحا ولم يقتل أحدا، وإنما قال من دخل دار أبي سفيان وهو كافر فهو آمن، وأمن الناس على ذلك. الكفار كانوا حوالين المدينة منتشرين. دخل المسلمون إلى مصر، وبالمناسبة لم يسلم كل أهل مصر إلا في القرن الرابع والخامس. القرن الأول لما المعتمد أنها مصر عام 18 الهجرة، القرن الأول والثاني والثالث والرابع والخامس وهم ليسوا مسلمين ولم يقاتلهم أحد. أهل الشام فتحت الشام ولم يسلم أهل الشام إلا في القرن الثالث. لماذا؟ الإسلام كان يتكلم على أن من قاتلنا نقاتله ومن لم يقاتلنا نسالمه. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يملكون الكفار وليجدوا فيكم. يعني هل تريد وقت الجهاد أن أقوم أبا ما هو وقت براين ما هو سيبلوه ديا تقول وقت براين وقت براين. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يملكون الكفار وليجدوا فيكم غلظة. يجدوا فيكم غلظة عائد على يقاتلونكم حال القتال، لأن الله عز وجل يقول لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من أن تبروه. قال الإمام ابن كثير البر أجمع كلمة في الخير، يعني أن تقدم له الخير كله، أن تبروه وتقسطوا إليه. الله مدام إن الله يحب المقسطين، يعني تدخلوا في المحبوبية المسلمية هذه. إذا الحق عز وجل يقول ما قاتلوكم ما أخرجوكم من دياركم بروهم أحسنوا إليهم تعاملوا معهم. لدينا إشكالية بين قضيتين: قوة التمسك بالدين وسوء الخلق. لو سألتكم سؤال: من أشد الناس في هذا الدين؟ من النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وصف الإنسان بأنه أشد الناس أو أشد الناس تدينا. سيدنا عمر أرحم الأمة بأمة أبو بكر وأشدها في دين الله عمر. أشد الناس في دين الله عمر. أشد الناس في دين الله عمر. أخرج ابن ماجه أنه قبل وفاته قال: ألا لا تغفروا ذمة نبيكم في أهل الكتاب. الله في أهل الذمة. ألا لا تغفروا. هل تعلمون لما دخل المسلمون إلى مصر أن أقباط المصريين أو المصريين المسيحيين المصريين قاتلوا مع المسلمين جيش بيزنطة؟ هل تعلمون لما بيزنطة أرسلت جيشا وكسر جيش المسلمين ودمر ممتلكات المسيحيين إخوانهم وأحرقهم وقتل بيوتهم، أن عمرو بن العاص وداهم وعوضهم من بيت مال المسلمين؟ أنتم عندكم في إندونيسيا عايش المجتمع الإندونيسي بأطيافه على أعلى ما يكون حتى دخل الاحتلال الهولندي. لما دخلت هولندا إندونيسيا قام ما يسمى عندنا بالاحتراق الأهلي. لما دخلت بريطانيا الهند قام ما يسمى بالاحتراق الأهلي. لما دخلت أمريكا العراق قام ما يسمى بالاحتراق